May kanto. May lingan na niya ka number yo. Libre. Mana ada pernah di menteri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والشكر لله نحمده ونشكره ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Mga dayuakan, pagpamamakinag, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga taling mapaman so oras sa kaparo ay pimbitere iyakan skano si sagyang ka oras tano. Na upamanganing ko Allah aliwan na ganyan so rarbakan nagu pakatumpis niyan so katiruakan. Lubud niyan lakan so panulunakan nagu pakatumpis niyan so katiruakan kaan kasabuti so dikurkano di pagistoryaan. So ay mapipikir tanong pagistoryaan tanong iman to ko oriano kaya pag-usaya tanong si sagyang ko to 5 kakasi nagyang ka iapat mabubuloy upamakaso kapakadaag na satiman sugunsiyan na patatiman tenga uli na patatiman ngipan. Siyo to makamumuayan ko katiru Wallahu subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ali Imran. Mano to nahim ya marateya nasibar kanu wasabiru nagu pakitubay wa kanu pakipertaka kanu warabitu nagu pagisaysa kanu wattaqullah nagu kalak niyo so Allah la'allakum tuflihun kasigurado din agyuti kakakuan niyo si iko kapakadag. Samano to no pamakakinanglan tano so kaku ako kapakadag na ayaw kitiyan na matuon tano sa ginawa tano agyang kanan apat isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Ano na ibtiro na isbiru? Kaya nga na isbiru na kasibaranan na susibaran na adno ta may bati atano so asabar na sapulo ugaid na sabab sa giyang kutwa kapunto ko oras na giyong kutwa kagaan kasabuti tano pipia kudal magyang kanan aaya apitero ak nagyina ni mabubulayagun si o kapakadag na tinasan tano sa talo wa sibarn. Paganayron na sibar naka so karagano kipunggulan naka ko simba ko Allah kakagya adna mga raraganon api ay pamanag kaya po sang kaya bulan na Ramadan na kasabar ka agyang ko to karagano kapunggutuma nagukapataya kawaw nagusulang na pumangibuka si sagyang ko to kadaundo ko bulan na Ramadan. Yang kaya nga panananggaw niya ni gira na sabar na kaagyang ko to kipatindigan na kakuwak to subo amya kamismis suturog ka na miyumanon to ano diba na manananggawa dunia na kasabar ka to. Sabar na ka so kakaputulang ka kumaratabat ka kukimbabalaan ka kumanga tao da asyus sumanon saig. Sabar na ka so kakadar ka umapya gedam sabab bu sa kasumbali ang kaun sa ikaw kamapian o salakaur ka kamapian wingad kamapian wagamang kaagama Islam. Ikadua na so kasubara sa ikaw kamis o kambaradusa
Sabab sa kagi sukam beradusa na itatanayo to. Si kuwaya na ini na kawiyag-uyag panguyat o iblis amya ayon si ikubaya ginawa. Na mami sa katataama si ikukam beradusa na api anton adn ibarat yan pa man na sukan dermot na miya kamismi sa kapipigirang ka kukan dermot sabab sa aya kapipigirang kaon na umakatabang ka na miya ka sigurado ka sa yaman na niyan na miya kalaba ka sa miya kalala. Datarin mambo na so kapamrag pipikir na ka yuti kidik ka o otak ka si iko kaya pa kamu ayan o barang-barang awid akal na gusto kaya siburo o akal na yamayan na magusar ka sa isang kanan na pembetuan sa pakabrag uli na drugs. Datarin mambo na soya mo na niyan nakapriba. Niya kagengge nakapakalaba. Ugaid na kagiya, pimurkaan wallahu ta'ala suriba, na pimurkaan wallah sudwa di meriba, na pimurkaan wallah su keokitan sa kepakatunairan, na pimurkaan wallah sumisaksi, na pimurkaan wallah susumyurat, na pimurkaan wallahu ta'ala sudarpa apiribaan. Na sebar na kauto ka api mamis, nakakagiya pulagui ka sa murka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ika talwa mo kasubar na asabro indal musibah. So kasubarang kasi ikaw kapagataling umarkaw mga tiyoba wallah subhanahu wa ta'ala. Nasi sa Quran nagyangan na tiyoba wallah na di dinanan kapalaguyan na pagkataling umadin ang kanan na tiyoba wallahu subhanahu wa ta'ala. Peter wallahu ta'ala وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ sigurado dun at yuba na miskano sang gulalan ko manganganin ibarat na giyang ko tuwa sawan, giyang ko tuwa kaor, giyang ko tuwa kakeda o tamok, giyang ko tuwa kakeda o niyawa, giyang ko tuwa kakeda o perperan. Na sigurado dun to ugaid na وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Panutulang kanan, ya Muhammad, sama pia ka panutul ko mga tawamim bara sabar, aginan sa mga tawa, gira miya taling umasiran at tiyo ba, wallah, nariran di teroon, mataan as kami narak kami wallah, agumataan as kami na si kami bupumbalingan ko wallah, subhanahu wa ta'ala. Mga oripun Allah. Ikadua na musabara wasabiru. Yang na wasabiru na igira na pemenaon-naon ng mga guruwakan na sisabara kano. Ugaid na si ko isa tafsir na ainip maanaroon na kapakiprataka. Musabara kapakiprataka. Maano to? Na basta si ikamatat, basta ang gilbog na kaagiyang ko to gilbog ko. Oriano kaya siguraduang ka sa mapya na pinamanamaran kay dingka metarag taman sa di makapas. Duty kapakiprataka. Yang na nakapakiprataka o di nakapakitubaywa na ginani kaya sabapan sa kaya pakapas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguso mga ingampadaya na miyamarate agito sa mga sahaba radiyallahu anhum. Naguso piya nga di daywan ang mga pipya mama, ang mga biyakas sa kinuman na layami pupangalam na aya kaya sabapan sa kaya pakapamaday waya na niyan na kaya pakattabaniran na puunan sang kota katatagukiran ng kota kapakiprataka. Warabitu na ikatalo na warabitu. Ayamana warabitu na tetambeda kano. Maano to na magisay sa tano. Datariano pa man na so kaya pagisay sa mga lukstano ko kinimbala niran kumya katlugatos sa gupito pulo agupito ragun. Kaya bunuar ko tano mga Espanyol na miya kaapasiran sa punan sa giyang kutwa kaya pagisay-sayran na punan si sa giyang kutwa kaya pakiprataka. So mga lukstano na da mga sandita iran. Na sabab si sa giyang kutwa kaya pakabugr o kaya pagisay-sayran na tiyaba niran sa mga ala sandita. So mga lukstano na nurid nurait, taman sa miya kambuel siran, sa Dansalan Declaration ko 1935,
1934 na minipas sa White House sa Amerika ko 1935 na iya kaya pa kaukitian na bas sa maranaw aka ato limayran ay susurat sa kirim na bubu pimbubunugan sa kay tuwanda mo na kini translation sa kini translate yan sa English. Sabab sa giyang ko tabugro kaya pag-isaysiran na miyagda magyang ko kaya pakaapas na wayang mananayan na panaguntamaniran. Yuti sabab pa sa iko mas mga lukstano ko sabad ang mga panunutul na sila ni mabugra gumawara gumala ipaninindig sang kaya Pilipinas. Ay pagampaga na kambala na kingdom si sagyang kaya subangan na alungan na so kingdom umranaw at pumbutuan sa Bambaran kingdom na so kapasal magyang ko to kapag isa-isa katatambuda na kapupaka da panas mambu udi na kipu-kibu mambu nang waya maen na maranaw sa miya kamu ayan nagyang ko to kaya da kaya pag-isa-isa na iya miya tampar na gyang ko to ay kaya sabuta ko kapag isa-isa na isa ko siya na isa kasan na isa ro siya kito mano to nakasigumparak na miya kamu ayan nagyang ko to kaya binasa nang na iya miya tampar na miya kau maangkot di bau surba sungkud kabedempek kedarudus ginan ayay kapat na wattaqullah ay mano to na kadakan yung Allah yang kanan napat kalak ko Allah yang kanan napat ayam mana yan na sebar kanu pagi tubayawa kanu tetambuda kanu kadakan yung Allah na so sabad adi mamagusay na ya kapakaw kitayra no nagyetiyan ang kanan natalaw na ginan ini sugu Allah na piyakaw nun Allah aw benar ikalak yusu Allah na kalak na ko niyo atigu Allah sanggulalan niyo ang kanan natalaw amade dalam si sagyang kanan na yamaen na katiru Allah na upama kaming gulalan nagyang kanan na talaw di nagyang kanan na iganap tanaron ng kanan napat kakagigyuti kaya usaya tanaron kagi na upama kamakamu ayano to na pakamu ayan nagyang to la'allakum tuflihun. Siguro misi sa state of Qatar, salam ko mga bulayo ko akan sa Qatar, na gusto mga ingam padaakan, amya kang bulingan si sa Pilipinas. Apo po makin nagagupakailay sang kaya, andi di ba na online, adi tanong di ka pa kang bibitira imanto. Na siguro sa state of Qatar, si sagyang ko tagay pa nga di enamya, ya presidente ron na si Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allahu yahfazu, na ayatigiyan na laalla na uba kalo-kalo. Ayat laalla na iniito ka. Wid na basta su Allah musar sang kana na basta laalla na kana uba kalo-kalo ka su Allah na daaban yan kalo-kalo. Ayatigiyan na mipma na tanoron na sigurado din. Laallakum tuflihun sigurado din na gyuti kapakada agyo. Amano to na yakatibulo to nang nakatiru Allah abi ipagaluin tanong. Siya surat Ali Imran, sigaw kapo sa ayat. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hey, sumya maratya. Sebar kanu nagu pakitubay wa kanu nagu tetambeda kanu nagu kalakan yung su Allah kasigurado din agiute kapakada agiu. Upama ka aya kompertan ron na su history ko kapupangedegatan ko tutulan pandangan o tutulan ko kaya pagintaw mga lokstano na miya kalala na natanto. Mapupagistorya ko pan sa iko mga moritakan ko kapakapupagin na dako kiran sa iko kapagungangan katero sa lalaga agu kapayag sa ungangan yang oda Maranao Islamic Speech Master Club mahadun nasiha uli na biatan ko ungangan o Maranao inshallah na si sagyang kaiya June 15 na palakaampman pagpuunan din so kapklasiron so mga bairon na igira amya pulida alungan si ko uman din na alungan na salasa na so mga datoon na igira alungan na salasa kapita na arbaa
ipuun sa iko kapakasimbayang sa Aisa. Na yaman na yan, nagyang ka na pigistorya ang kukiran. Nasa na ka sa kapigistorya ako kiran na pumbulinak na pod sa subject. Kakaya an mga sigurado, makukuwaira nagyang ko to, datarang ko ta, kinisurat no nagyang ko ta, may alwayak na guruakan, presidente akan, si Dr. Fadilati Sheikh at Dr. Yusuf Al-Qaradawi, sangkota kitab yan na Thaqafatud Da'iyah, nagyang ko ta Thaqafatud Da'iyah, na misusurat to nagyang ko ta pudun, nagyang ko ta Thaqafa Al-Waqi'iyah, amano to na kinanglan, at tugat ta kakasasabutang ka si ko miyay po sa miyang gulawla gusto ka papantaga namang bubtad. Okay. Nakinanglan no to. Na adun po na pamumuluan sa manaya akapagantang ako ron sa kipsulatan ko ron ay benar na ay daniyang kitaros ko miyang una na message amarawi na gupo na kan di ipakapamagatura aswaya mo na minibagakan si sagyang kanan walay tanong, opisina tanong, masjid tanong, madrasa tanong, Ainur Rahma sa Lumbak Marinaot. Na yaman ay na matatago ng kuto suwi ka sa Maranaw. Nagyang kuto suwi ka sa Maranaw na matatago ng kananaw, tutulan sa iko Maranaw. As sumranaw na mabagar, ag gumaraw, ag gumalay paninindig sang kaya pag-aniban na subangan na aluan, na yasampor na en na sang kaya pagabagatan na Pilipinas. So pun sumranaw, na kerang ko man yan na kian deto ane ng kaya interwa Pilipinas. Si ko tutulan nun sa Minanguna. Kaya karinaw na patapulo ingad sa Pilipinas. Aya miturun sa ngaran kumyanga una mga ngaran yan ko ancient history na suwaya mo yan na mga lokstano si ko darangan. Apiagya Manila na ayang ngaran yan sa darangan nagya kadaraan. Ibara totoo pa ma. Na, misusuratan sa giyang ito kitab. Pagumbo ilan tanong, agyang ka na patapulo ay ngad, kaya paging da ng Maranaw si isang kaya Pilipinas, asiran imya ka beturun sa ngaran. Sa lakauro na tamani man to na sumangaw noro sa kapagunoro sa sinalad, na pagkin nagtano kira nagyang ko to, di na nun di ikimbayokan, orante moro sa muna, manta pulis sa awal, diwas sa paganay, ay iranon sa imanto. Ay manan yan nagya Pilipinas, na sa pag-asal na yung ngaran yan na orante moro. Pearl of Orient, Monte Sasbangan, Perlas ng Silanganan. Ikadua ay inibturun na mantapuli sa awal, na sumantapuli na due to a birthplace o Sultan Nabi Bahraman si sa India, awata yan suradi indara patra ayam yag bumbar amyagintaw si isagyang kanto ayam na yan nadarpa pagaluin tano agyanan ipagapuon ayam yan na maranaw agusto iranon. Na, giyang ko ta kailoyaw no pa ma, sa diwa sa paganay. Naman na sa paganay na isa ipmanira no nagyutun so diwa, di pagawaan. Pulo diwa, na si kamaranaw na di awa, nagyuto kon so mo na land of promise, apya kaawaan na mipusimaya akasuyambu sabab si iko kapian niya na yaman na niyan na darpa. Taman saad na miyabati ako na inisurat, sa kataw mama basketball player sa dunia. Miya kang bisita sa Pilipinas, taman sa miya kauma sa Mindanao, na iniropa niya nagya Mindanao na Firdausul Alam. Ay mayan na paradise of the world. Kasurgaan sang kaya dunia. Surga sang kaya dunia. Okay. Sabab ro, naginan so tutulan ko kung miyatins na mimbuli Mindanao. Na so Mindanao na ay pagkasalian na kanaba Mindanao ka Mindanao. Na sabapuro na mimbuli Mindanao. Miatinas man sa Mindanao na mimbuli Moro Province. Miatinas man sa Moro Province na mimbuli Ranao Province. So Ranao Province na inupak man sa look na mimbuli Lanao del Sur ag Lanao del Norte. So Lanao del Norte na baka tao wala matatandingan tanop ni man to mga Maranaw sa kang gugulalan niyan sang kaya mga Moriataw iba pa Sultan Muhammad Ali di Mapuro si isang kaya manan niyan na Lanao del Norte na so Lanao del Sur na apya so Lanao del Sur na Damablos iba munisipyo Maranaw kaadna yung mayan na misasangi unawao ay makatatandingan nun na kanauba Maranaw.
Nakataya di pun di man di makata-kata pagupakan sa Lanao del Sur. Sa Lanao del Sur province, agum Maranao province. Na api agyang utangaran niya na Maranao province, na makata sa ilang pagkakanaw ba Maranao province ka Maranao province. Nagyang ka na Maranao province, mga pagariko kata madakal kanod na pupumamakin nagkailekan, ang ninda ko la ilid nalade mapipya ginawa tano. Nagyang ka na Maranao, na ribatan ng kaaya pakaasalian na Maranao. Aya karinaw sa gyang utam Maranao, na sukon suranaw nagyuto sutira na yung ada piyagma. Keran da ragat, tiyong ko palayag na keran da ragat tayo da piyagma. Na aya ko na pakaasalanan, na ingad na sabab sa kinitaralwa kiyang barado so pagtauron, na inang katu Allah, na uriyan yan na kiyatang lansayig, na kagiyamakang bulingan nun sa mga tao, na melera na kiyatang lansayig, na sukon so miyabubayon, na miyagingad ko tepe karanaw, na ini beturun na Maranao. Na sukumman so doon mabubaya ka, miyapikirin na ubap man mas mabalas subalaan, na madua pembandingan, na sekon miyagintaw sa Ilanabi, sa tepe ka Ilanabi, udi na Iranon B, na aya ko na inibetukiran na Maragat. Sama na to na aya makambubala na Maranao agu Maragat. Aya man na Maranao na tao sa Ranao, na Maragat na tao sa Ragat. Na upama ka aya ibetutan no sa ginawatan na Maranao, na miyada agyang uta kabubuloy niya na tao sa Ranao ka, ay mabuha kibutu ko mga tao si Isaragat na Maragat. Na pamimigaran na niyo man, na may kang ginawa. Kati ay Maranao na iya makadadarpasiran, na kati ay Maragat na iya sisiyasiran. Na gumiraw ka, kati ay Maranao na iya, aguy Maragat na iya. Na mimbuloy ay maen na datar, uda makabals, agyang kutu ay maen na basa. Ang orip ng Allah, na orian yan na miyatins, na miyakamu ay nagyang kutu. Di bo surubasung kud kabadampak kadarudus, taman, sa sukya pagintaw mga luks tanuguni, na may isa-isa siran, matitimbuliran soya manan yan na gunsi o kapakadaag si isagyang kuta masa, rilaan siran wallah, buwan na diranon miswa, ugid na api, ad na diranon miswa, na kagya iprilakiran, inshallah wallah, sabab sa may to susabutiran si ikwagama, na ayamargan, na sanggay masatano sa kaya pakadakdakal, o kapangin sabot orian yan na sakutano pun iyayamanan yan na di makapsisi na buta. Ibarat totoo pa ma. Sa iyo mga lokstano, Korea utak nun, malo. Nagya ay aniba na banggulo, na ad na dua malasan restaurant. Ay ang aran yan na Kairama agu Ramain restaurant. Nagyang uta magarya kirkro, na so Kairama, na pliru di malimulimod so mga lokstano ang mga datos sa Ingadaranaw. Sige ini yang Bapa Muhammad Ali di Mapuro, sige ini yang Kakak Omar Janalan, sige ini yang Bapa General Lao, Mamarintah Lao, sige ini yang maen ex-governor Linang Mandangan, aguso mga pada mga datos isang kaya Ingadaranaw. Sagyang utang masa, na aada paniran sa mga ulama, tano, pag-uluanan ni sige Sheikh Ahmad Bashir, sige Guru Samarawi, sige Sheikh Muhammad Saleh Osman, sige Bapa Idris Ama Dato Idris Mindalano, agusto kalisabayang yang uta guru tano, na gusto ay maen na guru alim sa Tugaya, agusto mga pediran, datar sige Bapa kali sa Makadaro, agusto mga pada mga ulama tano, sige alim Bashir Idris, agusto mga paluklok santano. Sisagyang ko ito, adiran di ka pa magadapa, makais ay minus na makaisa ko sa pito gabi, na aya di iprogurugudun na anto na ayokit, kasi siya pa sa Ingadaranaw, anto na ayokit, ang masisiyap suwaya mananian na ang mga tawa pupaging si isang kaya Ingadaranaw. Orian yan na may akar sumasa, na may ada uto, na may ada suka pa kasi sinabuta, kaapi aswisa kawalay, na di makapsisinabuta kang bida-bida sa tindag, bida-bida sa kapit, saya makna yan na kiprupa niran o di na dinan di kipamagulaulaan sa iko kalamalamaw kawayag-wiyag. Tama ni man to. Na miya ka mga sumasa, miya kadakdakal apkilaitan nga missing, miya kadakdakal apkilaitan nga miyada bubay, lagi din so miyada raga, miyada bituanan,
tamampan sa mogat na adun pa pa miyada mogat maririmbit na did abat tanaron marania action did na bat tanaron marania pangatigan sabab sa mada sumasywara mada sumusyawara mada su ayaman na di ka pa kuku isa maswara kaya matatampar na so kaya pamagandama ko kalamalamaw politika. Apia si ikaw kalamalama waya mo yan nakapamagulama na miya kamu aya nagyang kotwa adna kalilimud o mga ulama ugiid na kagi aya mangungurianon na si honorable na aya bu apa ka tokaw na sop kebubayaan ni honorable na diyong padaswip kagudi honorable Odi na yaman na aya kirkon na swada naman bu apu pagapatanian na taginapan inambar sa kapa kamu ayan wayam ayan na kadaram bu biday ko ayaman na bidayo makoranda na da labutian ko mapipikirian mambu ada bu akiugupian odi naginan na mala na nilalag odi na yaman na may kukuan na miyakong kirian ng kaya pamikiran tanong. May sabab bro, na sabab sa giyang kutwa mimbulia di bo surba sungkod kabudong kedarudus na pia kamu ayan tanong agyang kana na yama na niyan na so kaya pa katimba ka sa marawi seko andini ban na May 23 ko 2017 na seko October 14 2017 na miyaga anniversary agyang ka iya well done agugi almasajid na iya biyaluitan wa team na Maranao 1. Si iminilumba si isa tambakan barangay hall o di na barangay gym na agito so Iligan City National High School Annex Building sa tambakan na inimbitar tanro na LGU Marawi, LGU Iligan, LGU Lanao del Sur, LGU Lanao del Norte, nagu so mga PNP na miya buluit tanaron na miya pikir tanong magbanto tanong na so Chief of Police sanggay ang Marawi a Presidente si sa Imam Council of the Philippines si Colonel Imam Ibra Moxer datarak no to lonson sa inama kapag kasusubra niyampan ko kaya tiyakeng ginawa mi ipun ko mga kangda ang kamipan na da kamid makaplipatan wa taman dun iman to makakasuy sa Camp Krami. Na aya inikidion na biluit tanabod no to piyakibati ang tanong sa Quran ko miya kaduma champion sa dunia asya ki ini Hadja Isnaira Bantayao Parahiman abubayakan na yaman yan na aya kaya pakatandro so mga ulama so mga sulutan na aya kaya pakatandro sa giyang utama sa na beluya advocacy giyang utama Maranao 1 Maranao Union for Reform and Advancement now 1. Sa anto na iyukit, ang masabatan no siruman sumunang umranaw. Na upamakaya masusopan di umranaw na miyawtang, udi na miya ka indag na anto na iyukit na kapakakaswinian siruman. Nagihit ni kapigimbitara ko kanwa sa kububayaan yan. Ama kamuayan so tindigyan sa mindaer ko tindigami na pakibisinabuta kanor kami sa pantag si isagyang ka na nadataranan kauba kalo-kalo na yama na niyan na mapakakaswitan o dito na pun mamatay na ibigir ka tanong Allah makakaswi sa bantuan ng Maranao. Pinalamatan na kan sa mga kadakdakal melek na po makinag kataya po nagyang ka mga area kan sa kauswagan Lanao del Norte po makinag sila ni Manto. Sabab pro na tiyakan asar minimbitere yakan skano ka antano mapakamuayan nagyang ka na nakapakadag penggumaan tanong nagyang ka na isbiro wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun na usitan o keswi ko kamamara na mirak tanong na uba kalo marinaw na makamuayan siruman agyang ko to kabugar maranaw mabugar agumora wagumala ipaninindig ang maranaw nasyon sang kaiyapulo Pilipinas. Okay. Pilaya ko mga po mga tribes sa mga tribes sa nga Pilipinas sabab sa kagi yang pagistoryan ko na yung mala po panguyatan ko na sa mga Maranao o budi yang dinudi bitire na sa kanay kapapantagan na sumusulod sa grar sa tapurog sa ikograr yaki inya ama itagin na Saranaw ko kabubuliak na Amirul Omara Limagenda na aklem na kapapantagan na ko po ni Manto dato ulama o taguluan aklem na naino
kakagia siabuti sundo wapag na sa mapipigirakan sa kinimbitere na kan sangka malay bang samranaw makamuayan nagyang kutwa kay saysa makamuayan nagyang kutwa katutambuda makamuayan ang kutwa kapag ka kasubar na yamalaon na sukalak wallah subhanahu wa ta'ala sa siyala makan sa kanulangon sa insyaallah na si sangga pagkataling umaalungan na ahad ko oras sa alas 8 na makambibitira itanungan langon ang mga aryakan sangka wildanil Islam kaan agusi sa al-masajid ko mga coordinators si tanong kilumba sangka darpa tanong sangka ugup ka satellite office sangka Hanifa building door 4 sa second floor sangka LTO road or LTO street sa Matampay sa insyaallah na baka nung nun kaantano pumapapakausur agyang kaya di tanong ikang bubunuga sa kapaka mo ayan nagukapakausur o umnang umranaw ako kabubulitan na umranaw na gusto umnang Muslim ko kabubulitan na mga Muslim ang mga gagama sa Islam sa siya kang butag isarapantan prilay ako niyo salam rakanolangon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.